Ya basubati korase kaunti ya Kisii niko baburia basubati abange gwesokia na kurigia ebirugo abyo borai asobochorio bonene buri busyo bumwaka bwekiri bubere 2025 nebere aya kolengana na sketa kwambuka yo kurigia kero ky'obuteneneri bwa basubati me kaunti ya Kisii asaburiria barai gotuguterare siasa cyokubagana na kugania abarai koba no mochoko na maskani asokurigia chikura oigo nigo sketa nirie abaibori gukwanera abana babo igoro yobuya bukubeka maskani ase chiskuru ili gukora muchando bugosamba chiskuru Samarieta nkoro kwa sketa komboka kori kero kyabangina Kisii County kero gekene kyabangina and I encourage abana abange basoke ekenga kigo chabuika na gotogo chakorora ni ngobwate more numbers akoreki aiwe abande to abande ba support. If it will be sketa komboka, kindly I ask you to support me. Onye no ndogo chakoba kare more popular kwa sketa komboka na bongo chakomo support. Tokore siasa ile different ko bwa basacha tuanchane kiro montari gichukura chiae. Ndora mana tokore siasa ya maskani. Ndo soko so ebinte bacha kirengo mugambi agotenena oramwa ominyokibwa itayero siasa bakuru baruwanirite when ekaro kugeri amangana independence abaibuli beto nabange bakwete bakurwanira freedom and the new constitution egera basubati bagambe asubati abange tiga basoke babuli chikura nintota buchenchinse thank you abaibuli ngo basorora mukwanira abana babono timaiti generation yeye nekiba very privileged angana bako mwana akorengerere go Sunday school abaibori nto everali abana ngantu nto itetwe usoto kachandeke ketu algo kina bono to kini abana enchireta bwene beti to kwanera abana torenda abana baito egere bamanyenge semi no bugimo bwabo bwo guchimutwe abaibori embago chakobo matukonsi abaibori batebya abana esemi nereragere ashikutwara gukumubi yaguchimutwe ekyagera bono nyimba kusamba chu school meaning ko watore more prisons ekato ko gora prisons nyinge etari ya solution yo mwana mu Africa tiga egente ketangani no kuruse opumbafu asa abana inerenchira yoka turabe competitive kigasije korangera ubucyabo UN tonyora abana bayitomba kwirika sise biroge ebyo tari ko kugenda komenyekera